bisa aku banyak sesuatu. Karena kota tidak selalu jadi nyata. Hidup menjadi susah tanpa bergerak. Yang menjadi macam hujan asing. Oke dari majalah matematika. Dunia atas bahasa kerja atau logika. Baik pun hanyalah buah berselangka. Bukamu bukan surga neraka. Jauh bulanku, kami merasa semua yang selalu memboyangi kemati. Terus dan terus beracuni, merasuki, menakuti, dan menghantui. Nah, ketika ambisi mengalahkan logika, di sanalah langsung menguasai nurani. Yang mana ada kesombongan, keakuhan, di sana